Nyanyi diem bae. Ya, kayaknya gitar yang enakan ora itu jadi gendrang-gendrang gendrang-gendrang kan suaranya kayak pales. Mana tuh dang? Pembini ora pan teh lapar. Ujuk bune. Mana sih? Pergi ke sawah buku dari siang, kalau balik-balik orang masak. Nyari tempat hajatan yuk. Ngapain nyari tempat hajatan? Pura-pura nyariin emak kita. Kita langsung masuk ke dapur orang dikasih makan. Oh, buset, dia mau ngendon makan murun. Lah, iya kayak dulu lagi balik melancong apa begitu lu laguan lu. Lah iya kalau dulu masih bocah orang malu lah. Sekarang jenggot udah ngebrerot begitu mau ngendon makan bae. Iya. Yang ada dikasih nasi ora, teh mau suruh nganterin nenek-nenek balik ntar ujung-ujungan ini. Ah, udah daripada pusing-pusing udah mainin deh gitar. Bagian orang enak kan nggak? Bagian udah yang penting mau bunyi. Ya, semua. Salam. Salam. Lah, lu Cal. Iya, kebenaran lagi pada ngumpul. Ada di sini lu, Dang. Lah, dari sore. Ngapain emang? Ah, gua ngajakin kondangan. Kondangan kemana sih? Oh no, kamu cubluk. Kamu cubluk. Rumah siapa? Lah Pak Kepet. Oh, itu Cal yang biasanya pakai cepirit. Lah, iya, lu tuh tahu gitu gini. Lah, tahu. Siapa sih, Dang? Lah pakai cepirit masa orang kenal lu. Lu ngawinin siapa pakai spirit? Lah itu anaknya yang tong cebok. Tong cebok. Lah mau tahu tuh? Oh iya, yang anu ya, yang tetangganya Muntabir. Nah, Nah, itu. itu tahu gitu. Oh, malah gue belum mandi lagi, Cal. Mandi atuh pada anu no. Gua mau diamplop dulu ini, belum diamplop. Dari mana gue pulangnya jauh. Ah, pinjam baju sandu atuh. Emang ada yang punya baju lu tuh? Ada. Tapi belum dicuci wah, guys. Oh, saya temu pada gatal buat tuh merki mulu. Nah, sih, yang penting mau anu atuh baju bagus. Udah sekarang begini gua mau diamplop dulu ini. Ya udah lo. Sekalian dah, sekalian. Amplop. Duitnya. Ah, buset. Ya, ini emang kapan lagi selalu membantu temen. Ya udah tuh gua diamplop dulu ya. Iya, Jangan lama-lama lu. Nunggu dandan bentaran paling. Oh, nggak lama kayak lu. Gue banyak ceweknya orang, Cal. Banyak. Wah, Mana? Ini kita perlu dandan biar keren, Dang. Lah ayo, ini sendal gua kemana sih? Di Badok kali mah. Bener-bener nah ini mah. Baru dia datang, sendal udah hilang. Alah. Kemarin sepatu gue pada hilang, nah ini datang. Lah gua juga lu pakai segala jepitan begitu. Biar keren, banyak cewek. Iya, bener juga lo. Lu doang, lu kacamata hitam kayak tukang urut lo. Berangkat kita ya? Berangkat. Berangkat. Gua cari kelar belum ya. Assalamualaikum. Lu pada mau kemana itu? Lah, mau kondangan. Keren kan kita-kita. Pokoknya teh Bang Cem, Macal, jangan takut orang kepincut. Ya elah, hidang. Ya betul sekali colek. Gepek gepek. Keren mah keren. Ya pakai tuh tanah lu itu. Nah, apa sih emang? Takut lu kelihatan itu. Buset, anggut-anggutan. Kalau begini caranya mah, gua salin dulu, Cang. Salin dulu, Cang. Beloknya salah, kasih ke kiri dong. Alah, bapak semenggah. Tak dasar batu nangka. Tak nggak balik angguran ah.